dari Bang Dodi Sultan Batuah Kabut Malinti Agam Bukit Tinggi patas Rp50.000. Lagu peragaan beliau Masih Adakah Cintamu Rani. Naik Rani pertama di lagu Neko. Sampaikan bana kagunjainya baru tikam dek lain-lain sesudah itu. Tekampang salam darinya Sultan Batuah Kabut Malinti Agam Bukit Tinggi kabake dusun nak nembak samo ndak basi bak joba sisia di lagunya Masih Adakah Cintamu Rani. Iba sabah puluh kandak dan alun meriang kasudeko lambek legoleh kemanang basa-basa mantaro putra pagaru yuang bete puluh dari situ juah bakawan-kawan lambek legoleh kemanang nan dulu tetap kita ulukan bak ibarat mandi kapincuran batamu patas juma nirip tetap kita selang selingi bete puluh batamu patas samo patas nan dulu itu kita katakan betu adek di goro tiga luak nangko. Jadi kesabaran mamak dosana harapan kami samalam kini indak do kandak kata tagun sungguh pun kita sadonan iko ko indak banasa ruang bak durian senabu kami lenong kanju bersabar dulu sayang. Aduhai sang pujaanku, benarkah kau membenciku ataukah memang kau tak sudi lagi. Hai Musre berangkat DJ. Masih adakah rasa sayang di hatimu? Masih adakah kiri. Batanyo lapul tali alui kabakenyo gaek singgalang nan iren ko babok duduk di bawah kini ko bakecen kinyo guru barale ko atau duduk di lapik pagoroan. Kalau duduk di lapik pagoroan tolong langsung suruhnya maju kamu ko. Kalau guru alek tenang-tenang sajalah menonton malam kini pasan punya tali alui berangkat. Masih adakah rasa sayang di hatimu Bang Dodi? Masih adakah rasa cinta di hatimu? Sebentar. Dari ibu gaek singgalang. Oh dari nenek lah tiba anak tali alui. Kalau teragak nak menurunkan etek kadai tali alui turunkan saja tapi jangan itu bana telongsong bagato bantu cimburu jo sakit hati tali alui macam dek gaek bagandiang jamai malam kini ba tali alui. Kau kan de ulah sayang masih ado nyemang ke Batu Ruik Rani sampai kamari jauh agak Bukit Tinggi menuju Batu Sangka ko bakelok baliku jalanan ditampua cuman pasar dari Kabut Malinti ke Baki Rani kelitakan aja sampai kini asal di jalan yang lurus Bang Dodi ada untukmu asal jujur dibantu geceknya. Lari danga elok bunyi dipandang elok rupa pasar di Putra Singgalang kukuk rancak ragi manggilo pulo tapi sayang sekitik ba'ala caranya kami kamanyalang kabake Kabut Malinti supaya bisa pulo kami membawa ke tampik duduk kami pasan darinya Putra Singgalang. Anak ande patuilah anak ande kurang garik luna angin malam kini ndak serupa biasa guraunya kau ditakut-takut di Rani Amoy mungkin di basubuk je pembayar rusuk di siku malam nangko ya di ado Kabut Malinti sementara anak ande banyak perlu nak pulang ke Padang Gantiang tak gigit lidah anak ande nampaknya malam kini pasan dari Rani Amoy. Lanjut. Masih adakah rasa sayang di hatimu Dason?
Masih adakah sisa cinta di hatimu Bang Ben, serta kerinduan di dalam hatimu untuk diriku yang mencintai. Orang niamoy labi elo jadi camar pada udah jadi pandutur orang niamoy ke madu kana barang nan tidak narako jahanam tantangannya. Beko iyo pulo kecek kami malinti baka cambuk kami kawan sapagurawan he. Sementara di anak ande di masa jo anak dendang tiga luak ko samo kasadonyo. Kok ketik jadi adik kok samo gadang jadi kawan kok tua jadi kakak keceknya. Dari kabit malinte sedang jo iren bapasan kakak pakai anak ande nambek lah cuy itu bana anak ande bati gamang kalau lapik pagorong ko kan lah sama tahu gitu ma dulu bakaja manan kancang kamungko itu nan dapet jadi sama-sama lah kita bakaja malam gini jangan suri dulu anak ande berjuang dulu. Getarkan bibirmu, bicaralah sayang. Om kiri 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 dari abang kiri. Bapasan pulau kabake kabuik malinte. Cakunya mang aku sayang kabake Rani tapi hati Rani naknya tinggang loh. Nya paci-paci ya tangan amoy di belakang. Kalau paci tangan amoy, dua orang nang kabai ibu hati ke kabuik malinte. Yang pertama gaek singgalang nang kedua Rani amoy sayang kabuik malinte. Masih ada ayo mi abang kiri. Sakete pasan kabakenyo abang kiri. Ba abanalah aswang pitanah malam kini ndak kabisa di itu bagai kapaca antara Rani je kabuik malinte sabab sia kabuik malinte Rani pagan lah nampal yang tahu kami ndak kini saja bakatahuan alun bang kiri bagurona kami kulah badakean bapak pahamlah tentang itu Putra Singgalang. Darinya Putra Singgalang bapasan kabakenyo kabuik malinte jangan salah menyangko kami ndak do madu-adu cuman kami magi minyak tanah sakete untung-untung gadang api dek minyak tanah tuh picayo Rani amoy picayo Rani pagan bisa Rani pagan pindah kabake kami pasan darinya Putra Singgalang. Yo mim pasan dari kabuik malinte kalau sama kita cari buktinya malam gini asa ado kabuik malinte nerani pagan ndak kan bisa duduk dake sia saja ndak kan bisa pindah ke meja manapun pasan dari kabuik malinte. Bapasan kabakenya kabik malinte bukan kami nak iyo nak mungkin tak batapuk sebelah tangan do kabik malinte cago karan Rani minta nak duduk kayak kami minta sudah asyangkan tampek duduk cek lain nak kami ke kamari iyo de ulah Rani namanya ru dek kue saruan pulau telonjak sampan di Kuala ku nak Rani nama imbau tak kamu mungkin capek batu tuik kadai semalam nangko bapak apa Rani tentang itu lanjut. Masih adakah rasa sayang di hatimu? Masih adakah rasa sayang di hatimu? Serta kerinduan di dalam hatimu untuk diriku yang mencintaimu. Masih adakah rasa sayang di hatimu
masih adakah sisa cinta di hatimu? Kiri dari simpang TK papanjang lagu neko sampaikan bana ke gunjainya ndak disangko-sangko di ujung tuh badan gadang tapi bunyi kukunya alui keceknya pasan darinya simpang TK. Om, sebentar DJ dari Bang Pitung Telaga Gunung. Kalau dibawa Bang Pitung pulang ke sawah lunto, Bang Pitung namo sajanya Eli, tapi tiba di sawah lunto, lendak do sakpam lema nanti di mungko pintu, lendak do ladiang panjang beko, tiba di kuduek Bang Pitung ndak bakal palo Bang Pitung pulang Telaga Gunung lagi keceknya. Dari Kabui Malinte dek jauh rantau di jalan etan karena agam Bukit Tinggi mangkonya sirang lagi ke mohon pamit ke bagian Basamo tersinggung kan ayat telantak katurun mohon asa kadang-kadangnya ke bagian Dusana dan Basamo mangkonya capek lah Kabui Malinte minta izin balik pulang boleh nak bahasa nangati bana nanti enggak apalagi putra singgalang baniek karane pagan geceknya kalau di Sigojo Kabui Malinte rasa-rasa ada batu panaruang nak malang halangi semalam kini pasar dari Kabui Malinte. Terima kasih Kabui Malinte. Selamat sampai ke tujuan, doa kami meriahkan. Oh. Babi siap perlu simpang TK kabakenya anak ande kalau boleh pinta je pintu nak jandingin je tapi duduk dari sebelah simpang TK nak angek perlu saruponan lain ya le di saharang sawalunto turun bagandiang je simpang TK. Tolong Eli, turun Eli.
Kita gantikan sajalah segi ke sahabat Lemon. Minta lagu Pelamon pamit Lizin balik pulang. Kita ganti saja lagu lain, kita putar lengkok baliang-baliang, kita japit nanti tinggal, kita tangguhkan Samantaro.